Toe faatalofa atu le faaopoopoga o Tala Fou ma le Siufofoga o le Laumua mo lenei aso. I se faatalanoaga i le siufofoga o le laumua le taeao analeila le tamaitai tauva le Leipa mo le itumalo Mana, le Susuga Barbara Edmonds, sa fesiligia ai e le Alii Pule Afamasaga Tealu Moresi po o faaauau lava lana galuega o se Minisita i Matagaluega a le Malo i le paeaiga ua mavae atu, pei ona avea ai ma Minisita mo Mataupu o le Lotoifale, Minisita mo Tagata Pasefika, Minisita mo le Atinaega o le Tamaoaiga o le Atunuu, Minisita mo le Ofisa o Lafoga, ae le gata i lea, o ona tofiga faa-Minisita lagolago mo isi galuega e pei o galuega toe faaleleia mai afā, faapea ma fale. Na saunoa Barbara, ua faaitiitia ae o lo o faaauau lava mo le taimi nei, e pei ona i ai foi le sainiga o sitiseni faapea nisi o mataupu e aofia ai ni tupe, ae laki ona o le lelei o le aufaigaluega o lo o galulue i le faatinoga o latou tiute i auaunaga faale-Malo, a o feagai ai o ia ma le Vaega Faaupufai i lenei vaitau i faatosina o le faiga palota. Na saunoa foi le tamaitai faipule le sologa lelei o faatosina mo le faiga palota a lana Vaega Faaupufai. O polisi o lo o naunau e toe faaauau ma ni polisi fou e mafai ona faamaniaina ai tagata uma aemaise o tagata Pasefika. O visa nofomau mo tagata ua silia ma le 10 tausaga o ova ai aso i Niu Sila, ona o se tulaga faigata mo fanau ua ausia le tai 18 tausaga le matutua ae o lo o ova aso i le atunuu i le lē maua ai o ni avanoa e ulufale ai Universite. O le Super Visa e 10 tausaga mo matua ma matua o matua o tagata o lo o nonofo mau i lenei atunuu. O nisi o polisi o lo o faalauiloa i lenei faiga palota. O le feau taua mai le tamaitai tauva mo mana i tagata Pasefika ina ia fai a latou palota. Ua paʻū maualalo le fuainumera o Uila Vilivae e taulia pei ona taua e le Newsroom. O le tulai mai o lea mataupu, e ono afaina ai foi ma taumafaiga a Niu Sila e faaitiitia ai le kapone po o kasa oona o lo o faaleagaina ai le siosiomaga, ma e ono toe fesiligia atili ai fuafuaga o lo o inivesi ai pulega nuu ma le Malo e fai ai auala faapitoa mo feoaiga i uila vilivae. O faigata o feagai ma le maketi a Niu Sila i uila vilivae. Sa lipotia lea i tala lata mai o tupe a le Torpedo 7, o se vaega o faalapotopotoga o pisinisi a le Warehouse, e 22.2 miliona tālā ni tupe gau a le kamupani mo le tausaga faaletupe o le 2023. E i luga atu o le tasi o vaetolu tupe maua a le Torpedo 7 e maua mai le faatauga o uila vilivae. Ui i lea na taua e le faalapotopotoga o uunaina le faaaogaga o uila vilivae mo feoaiga i totonu o Niu Sila. Atonu e le o le ata lea o le tulaga o lo o i ai gaoioiga a tagata o le atunuu e faatatau i uila vilivae ma o lo latou talitonuga e le faapea o le pau o le numera o uila vilivae o lo o faatau atu ua ta'u mai ai le faaitiitia o tagata Niu Sila e tietie uila. Ua taua e tagata iloga i tomai faapitoa o le soifua maloloina o le mafaufau i totonu o Niu Sila, e tatau ona faaluaina le fuainumera o fomai o le mafaufau, ina ia mafai ona faamalieina ma gafatiaina le manaoga o lo o i ai nei mo ia auaunaga. Na taua e fomai Niu Sila, e 15 fomai o le mafaufau, o i latou ia e faapitoa i suesuega o mafaufau ma amioga a le tagata i le 100,000 o tagata gasegase, e mafai ona faamalieina le manaoga mo lea auaunaga, pe tusa lea ma le 1,779 tagata faigaluega tumau. Peitai, o se fua faatatau o le Te Whatu Ora o le taimi nei pe tusa ma le 350 tagata faigaluega ia o lo o i ai auaunaga a le Malo. O ananafi na faalauiloa ai se lapataiga a le Te Whatu Ora po o le Soifua Maloloina a Niu Sila mo le atunuu atoa, ona o se tagata ua aafia i le misela na malaga i se vaalele mai Wellingtone agai atu i Aukilani i le Aso Lua ina ua maea ona auai i ni faatasiga i totonu o le laumua. Sa malaga lea tagata i le faigamalaga a le Jetstar JQ258. O le aso lea o le a maua ai nisi faamatalaga i luga o le upega tafailagi a le Te Whatu Ora mo i latou sa malaga faatasi ma lea tagata. E nofo lea tagata i Northland, ae sa i ai se faatasiga aoga na faia e le Kolisi a Scots. O isi tamaiti sa o latou i ai faatasi, na malaga i isi vaega o le atunuu. O le valaau a le Te fa atu ora i tagata na i ai i le Scots College ina ia faanonofoesea se i maea ona fesootai atu i ai le soifua maloloina o tagata uma sa i ai i le faigamalaga a le vaalele. E tatau ona faia tui puipui pe afai e le o mautinoa pe na fai ni tui puipui. Na taua e Doctor Jay Harawa o la latou talosaga i tagata Niu Sila ia mataala ma mataitu lelei ni auga o le misela ma ia vave fai ni tui puipui pe afai e le o mautinoa pe na faia. O auga muamua o le misela e aofia ai le fiva, tale, tafeleisu, tigā, mumu ma vaia aano mata, sosoo ai ma le pata o le tino. Sa molimauina le po anapō i le faafinauga i le va o Taitai o Vaega Faaupufai a le Act, New Zealand First, Green ma le Te Pāti Māori, le lē lava o le talitonuga o le tasi i le isi, i le va o David Seymour o le Act ma Vaovaa Samanaia Winston Peters o le New Zealand First. Ae ono i ai se faigamalo soofaatasi ma le National, ma e iloa pe a maea le faiga palota. Sa i ai ma James Shaw faapea Rawiri Waititi i le faafinauga lea na faia le po anapō a taitai o isi pati. Na faatautai e Jack Tame o le QNA, ma sa fesiligia ai latou i mataupu e tāua ia i latou, pe afai ae moomia a latou vaega faaupufai ni faatalanoaga ma pati tetele e fau ai se faigamalo fou, o le tau o le soifuaga, o le aveesega o le lafoga le GST mai fualaau aina ma fualaau faisua ma taitaiga vaavaalua ma Māori, o nisi o mataupu sa vevela ai faafinauga i le TVNZ i Aukilani. Na fesiligia Simoa pe na te talitonuina Peters, na tali Simoa o le faafitauli, na te le iloa po o fea e tu ai Peters i le tele o mataupu, tusa lava pe Sui Palemia e le mafai ona tuu. Na lapisi uma e vaovasa manaia ia saunoaga a le Taitai o le Act, mai le sana galuega lona talitonuina o Simoa, o le Supa Aniueta le isi polisi sa malosi i ai finauga i le va o taitai e toalua, ma na saunoa Peters e mafai lava ona gafatia le tuu ai pea i le 65 tausaga le matua o le tagata e mafai ona maua ai le supa. E manatu nisi sa iloiloina felafolafoaiga po o le faafinauga sa lelei faamatalaga ma le finau a le Taitai o le Green, James Shaw. Ua faamaonia e leoleo o lo o fai a latou suesuega i ni lipoti se lima o ni popolega i ni amioga o lo o faatūtū tonu i le sui tauva o le Vaega Faaupufai a Māori o Hana Rafiti Maipi Clark, peitai e leai so latou talitonuga o ia mataupu na tutupu ona o ni faiga faailoga lanu. I se faamatalaga a leoleo na taua ai, e i ai se tagata na solivale le fanua, e i ai le fale o lea tamaitai tauva, peitai, e le o se gaoioiga na ulufale faamalosi se tagata i le fale. Sa i ai se laupapa o faailoilo o le palota na gaoia mai lea fanua i le aso 25 o Setema, peitai, na gaoia foi laupapa faailoilo a isi vaega faaupufai mai lea lava pitonuu. Ma e sesē se lipoti na faaoo atu e faapea o se osofaiga na tupu ae o se gaoiga. Na suesueina foi e leoleo ni lipoti i se taavale sa masalomia. Peitai, e leai so latou talitonuga e i ai ni sootaga ma ni manatu e faatūtū tonu i le fale o le tamaitai tauva. Na faaalia le Peresetene o le Vaega Faaupufai a Māori, John Tamihere, e lē taliaina e la latou Vaega Faaupufai le faamatalaga lata mai a leoleo e faatatau i lea mataupu, ma e ono faaauau le mataupu pe a maea le faiga palota. O le taulealea lea na asiasi iā Maipi Clark, na ia soli vale le fanua e aunoa ma se faatagaga, peitai e le o faia i ai ni moliaga. Na saunoa Tamihere i le Leitio Niu Sila, o le a i ai sa latou tagi e faia faasaga i lea taulealea, ma e ao ai leoleo ona faailoa faamaoniga o lea mataupu. Ua valaau le Komesina mo Mataupu o Tagatanuu Eseese, le Afioga a Saunoamalii Karanino Sumeo i le atunuu ina ia tumau pea le fefaaloaloa'i pe a oo ina tutupu feeseeseaiga i upufai o le Malo, ma sa ia taua ai lona atugaluga i faiga faailoga lanu. I sana saunoaga le Leitio Niu Sila na ia taua ai le faatuputupulaia o ni tulaga lē manuia e aofia ai ni faiga faailoga lanu, ma e lagona foi le popole ona e foliga mai ua tele atu osofaiga e ala i upu e talafo i tamaitai o lo o tauvā i le faiga palota. Na tautino le Vaega Faaupufai a le National, e na o le 3,000 aiga o le a maua atoa le tai $250 i le lua vaiaso mai la latou polisi e faaitiitia ai lafoga pei ona faia ai a latou faatosina. Peitai, sa manino lava o le maualuga lea o le tupe agavaa i ai aiga pei ona faaalia e la latou sooupu mo tupe, Nicola Willis. Sa ia teenaina saunoaga ma tuuaiga e faapea, sa o latou faaseseina tagata Niu Sila. O le taeao ananafi na faasalalauina ai le sooupu mo mataupu tau tupe a le Labour Grant Robertson, e na o le 0.18% po o le 3,000 o aiga o le a maua atoatoa lea vaegatupe i le polisi a le National le faapaua ai lafoga. Na saunoa Robertson, ua faaseseina e le National tagata Niu Sila e uiga i la latou polisi numera tasi o lenei faiga palota, ma o se pepelo le faapea mai o aiga ia e i ai fanau ae ogatotonu pe feololo tupe maua, o le a o latou maua le tai $250 i le vaiaso. Na faailoa e Willis i le polokalame e sao e na o le 3,000 le aofaiga o aiga, peitai, sa faamanino lava e le National mai le amataga. O lo o siitia totogi o tagata faigaluega i vaega taitasi uma o le atunuu, ma e 15 ituaiga o pisinisi na ausia se tulaga maualuga o totogi masani i faamaumauga pito lata mai. Na lipotia i galuega a le Trade Me le siitia i le 8% o le tele o totogi pe a fua i fuainumera a le atunuu mai le 3 masina e oo ia Setema le tausaga talu ai, i se totogi aofai e $71,820. Na taua e Matt Tulloch o le Trade Me pe tusa ma le $5,500 ua tele atu ai nai lo le taimi lenei i le tausaga talu ai. O ai e pito tetele siitaga o totogi faaletausaga o Wellington e $76,041, Southland $70,106, Otago $70,977, Canterbury $70,404 ma Marlborough $70,039, ma e le va o le 9 ma le 10% na tele ina siitia i ai totogi i le taimi lava e tasi i le tausaga talu ai. E le na o Aukilani ma Wellington a ai ia ua tele ina i le $70,000 agai luga totogi, ae ua faapea foi isi aai o le atunuu. O le soifua maloloina e pito sili ona tele la latou siitaga faaletausaga mo totogi, e 10% lea na siitia ai. E 9% i galuega o tomai eseese pei o kamuta ma isi, o galuega o oloa gaosi e 9%, aoga na oo atu i le 8%, galuega talimalo ma tagata tafafao mai e 8%. Ua faamauina le pau o le fuainumera o faasalalauga o avanoa faigaluega, ae siitia le numera o tusi talosaga mo ni galuega pei ona taua i le lipoti. I taaloga, ua ofi atu nei le au a le Olopeleki i le quarter finals, po o au e valu pito i luga o le taamilosaga o le ipu o le lalolagi o le lakapī pei ona faagasolo i Falani, ina ua manumalo i lana taaloga faaiu i le Pulu A na taaalo ai ma Uruguay i le taeao analeila taimi Niu Sila, a i faaiu o le taaloga 73 i le leai. Ma e 11 sikoa na maua e le au a Niu Sila i lea taaloga. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aso.